Lähipäevil kõrvaldatakse Stroomi rannas veealune reostus ja nagu näha, siis ettevalmistustööd selleks ka juba käivad ja on lootust, et sellel suvel saab siin ka ujuda. Jutt käib õlireostusest, mis avastati eelmisel suvel Stroomi rannas ranniku lähedal vee all. Kuna veealuse reostuse eemaldamine on keeruline ettevõtmine, läks umbes aasta aega, et konkreetsete tegudeni jõuda. Täna tuuakse tehnikat, kogu sala pannakse valmis ning homme tuuakse siia väga palju liiva. Siia merre ehitatakse 1 meetri kõrgune ja 3 meetri laiule liivavall, ehk tekib bassein, kus me pumpame selle vee välja ja siis saavad juba masinad peale minna, et kaevamisega alustada. See peaks olla likvideeritud reedeks, siis jääb see materjal siia nõrguma. Ja esmaspäeval korraldatakse selle äravedu utiliseerimispaika. Reostus on vee all umbes 1 meetri sügavusel ja pärit on tõenäoliselt 30 aasta tagusest ajast, kui lähedal asunud katlamajast kütteõli jäägid maalust trassi pidi mere poole suunati. Kindlaks on tehtud, et reostus mujale levinud ei ole. Riigi keskkonnaamet tuli kohe meile appi ja nad tulid väga suure meeskonnaga. Kogu see rannaala käidi meetri kaupa läbi labidatega, spetsialistid kontrollisid ja juba siis meil oli see kindlus, et mujal seda reostust ei ole. Ja ka see uuring, mis läbi viidi, kus tehti puuraugud maasse, näitasid, et ta kaugemale ei levi. Sellel suvel saab Stroomi rannas ujuda. Ja olen aasta aega selle nimel tööd teinud. Ma usun, et sellele suvel saab Stroomi rannas ujuda ja suve nautida. Eelmisel suvel leiti kokku 2 õlireostuse juhtumit. Lisaks õlireostusele vee all tuvastati juuli lõpus teine reostus Stroomi rannapargi haljasalal. See ka koheselt kõrvaldati. Tööde käigus leiti pinnasest ligi 7,5 tonni asfaltbituumenit. Selle puhul oli tegemist ehitusjääkide peitmisega maa alla. Praegust reostuse likvideerimist rahastab Keskkonnainvesteeringute keskus.